Вӑл поэт, прозаик, драматург, вӗрентекен те. Чӑвашсен пултаруллӑ ҫыравҫи Трубина Мархви ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалласа республикӑра вун-вун тӗл пулу, асӑну каҫӗсемпе уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче те халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Ҫыравҫӑн асӑну каҫӗнче Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Пире ҫак литература музейне чӗнсен темине паллаштарчӗҫ, Трубина Мархви ҫинчен терӗҫ. Вара пирӗн ачасем питӗ интересленсе кайрӗҫ. Вӗсене эпӗ урокра Трубина Марфӑн пӗр хайлавне вуласа патӑм. Питӗ кӑмӑла кайрӗ. Вара вӗсем ҫав хайлав валли ӳкерчӗксем ӳкерчӗҫ, сӑн ӳкерчӗк. Ҫак тӗлпулусем питӗ кирлӗ. Ачасене йӑлтах эпир веҫ уҫса параймастпӑр. Кун пек тӗлпулусенче вӗсем тата тӗплӗнрех, шаларах хӗрсе пӗлеҫҫӗ. Трубина Мархви ҫырнӑ ача чухнехи автобиографиллӗ повеҫе пӗлмен ача та ҫук пулӗ. Унӑн ытти нумай-нумай хайлавне пирӗнтен кашниех вуланӑ. Трубина Мархви пирки вӑл ача-пӑча литературин амӑшӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫыравҫӑ анчах мар, вӑл вӗрентӳҫӗ те. Вӑл хӑйӗн ялӗнчи, Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче ӗмӗр тӑршшӗпе тенӗ пекех ытти шкулсенче те ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл ача-пӑча тӗнчине питӗ аван пӗлнӗ. Хӑйӗн хайлавӗсенче вӑл ачасен чунне, вӗсен тӗнче курӑмне питӗ аван, лайӑх ҫырса кӑтартать. Хӑй хайлавӗсенче автор ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, халӑхшӑн тӑрӑшма, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсенчен чылайӑшне шкул программине кӗртнӗ. Татьяна Раевская, Игорь Зверев.